trči, joj čovjeka, i teklaš ga samo kad... Nemoj da ga teklaš odmah, znači pričekaj. Pričekaj da ostavi bankomat u gepu. Kad ga ostavi, onda možda ga teklaš. Ale šta radiš be, jesi retardiran be? Šta radiš be ti, pa ne radi se to tamo be. Radi. Ne radi se tako be, Radi. Ale šta radiš be, jesi retardiran be, jebem ti familiju u pičku, ti jebem be ja tebe be. Jesi normalan be, pička ti materina be. Imaš li mozak be, jebem ti sve šta imaš be, ja tvoje be. A kurtonu probušen. Znaš li da radiš svoj posao be, jebem ti sve, ti jebem šta imaš. Znam. Aj, puši ga sad. Otvaram vrata, ubacujemo vozilo. Kolega, ajde, ja ću auto. Ma saček, ma boli me kurac.